Если у государства ресурсы для повышения минимальной зарплаты и не последует ли за ней еще и усиление роста цен? Давайте узнаем у Оксаны Продан, одного из самых известных украинских экономистов. Оксана, здравствуйте. Спасибо, что пришли. Помимо того, что вы один из самых известных украинских экономистов, вы у нас еще и член комитета Рады по вопросам налоговой и таможенной политики. Уточню. Кстати, вы знали о том, что планируется рост минимальных зарплат? Не знала. Больше того, за день до цієї заяви з уряду мы были на Нацраді реформ, яка стосувалася саме економічних питань, там ничего про збільшення минимальной заробітної плати не йшлось. Я вам больше скажу, за 5 дней до этого в этой студии на вашем же месте стояла Оксана Маркарова, первый замминистра финансов Украины. Она, по-моему, тоже ничего об этом не знала. Но, хорошо, Минфин, тем не менее, говорит о том, что у него есть расчеты. Насколько можно верить, что эти расчеты точны, и какие доходы и откуда их взять можно направить для того, чтобы все-таки найти эти 3200 для каждого, кто получает минимал? Ну, я бы разделила. Шукать 3200 бюджет Минфин будет выключено для бюджетников. Для тех, кому вони могли просто одним рішенням без збільшення мінімальної заробітної плати підняти початковий розрахунок заробітних плат. А ресурси будуть насправді, тому що збільшення мінімальної заробітної плати автоматично збільшує вдвічі податки для малого бізнесу, бо спрощенці платять податок, який розраховується саме від мінімальної заробітної плати. В 2 рази збільшили мінімалку, відповідно, в 2 рази збільшилось ЄСВ і ставка 11%. Оксана, ви не боїтесь, що більша частина цього бізнесу уйде ще в більшу тінь і не буде нічого платити? Ну, я боюсь, тому я маю величезну надію на те, що все-таки буде переглянута ця ініціатива і бюджет залишиться, проєкт бюджету на 17 рік залишиться базово з тією мінімалкою, яка була, максимум 10% додавати з 1 січня, тому що не можна без економічних обґрунтувань збільшувати мінімальну зарплату. Ну, а не вийде ли так, що прийдеться секвеструвати якісь інші статті бюджету 2017 і відбирати, наприклад, у медиків, у врачей, у оборонки? Насправді, якщо буде прийнято рішення і 3200 буде з 1 січня, то ці гроші автоматично заберуться і у медиків, і у військових, і у всіх. Чому? Тому що збільшення вдвічі мінімальної заробітної плати автоматично потягне за собою інфляцію. І людям оці 3200 додадуть, причому це буде не 3200. 3200 це нараховано, а чистими на руки вони отримують за мінусом ЄСВ і ПДФО, тобто вони не отримують 3200 на руки. Але те, що інфляція буде, те, що буде набагато вищий рівень цін, ніж сьогодні, це однозначно. Тому якщо буде збільшена мінімальна заробітна плата з 1 січня, то реальні доходи у людей у всіх абсолютно зменшаться. Більше того, податок на нерухомість, він так само прив'язаний до мінімальної заробітної плати. Він теж виросте вдвічі. Курс гривні можете змінитися? Ну, звичайно, він попливе. Більше того, про це, наскільки я пам'ятаю, Гройсман заявив зразу, заявляючи про збільшення мінімалки. Давайте вспомнимо о людях, які остаються тоді заложниками в цій ситуації. Я имею в виду пенсионеров, ведь им никто не повысит, никто не планирует повышать пенсии, кроме уже озвученных 10%. Но с учетом роста инфляции, роста курса доллара, который за собой тоже влечет подорожание, в первую очередь, продуктов и предметов первой необходимости, что им делать? Почему они остались на обочине этого праздника жизни? Я думаю, что так складеться, що все одно будуть продовжити питання 3200 обговорювати, будуть говорити і про пенсіонерів. Чому? Тому що в проєкті бюджету, який Верховна Рада розглядала, закладено 1372 гривні для пенсіонерів. І це незрівняно з 3200, і тому вони в будь-якому випадку будуть про це говорити. Але крім цього, ще у нас обмеження йде до доступу до судів, тому що судовий збір теж прив'язаний до мінімальної заробітної плати, він збільшиться вдвічі. Далі, всі адміністративні послуги, які держава надає громадянам, юридичним особам, теж прив'язані до мінімальної заробітної плати, вони теж здорожчають вдвічі. Тому говорити про те, що 3200 – це добре для всіх, це виключно додатковий механізм надходження, пошуку надходжень до бюджету. Якщо у когось прибавиться, то платити більше в інших містах прийдеться, в общем-то, всьому населенню. Давайте подумаємо о том, Мінфін зараз, в принципі, думає, чим же йому наповняти, де брати гроші для бюджету. Там розраховують на нові кредити в наступному році, аж на 9 мільярдів доларів, із яких більше 5 мільярдів можна отримати від МВФ. При цьому фонд може дати Україні ще один транш ще до кінця цього року – 1 мільярд 300 мільйонів, якщо політики виконують ті умови, які розписані в меморандумі
о сотрудничестве с МВФ. Кстати, интересно было бы увидеть, с какими лицами западные кредиторы Украины читают новости о тех богатствах, которые успели задекларировать украинские политики. Вот, например, совсем недавно Украина получила кредитные гарантии от США на $1 миллиард. В принципе, этот миллиард могли бы прогарантировать, получается, и не американцы, а сами наши депутаты с министрами, которые как раз и отвечают за реформы. Результаты реформ пока ведь не такие впечатляющие, в том числе и для Запада, как имущество и наличность, которые уже успели накопить украинские политики. Оксана, продолжим с вами. Верите ли вы в то, что Украина получит четвертый транш от МВФ до конца этого года? И вот в принципе, могут ли вот эти миллиарды под матрасами наших политиков повлиять на негативное решение, на то, что решение будет негативным? Я думаю, что в принципе министр финансов, который ведет переговоры с МВФ, он берет на себя ответственность, когда вносит то или иное предложение от имени правительства, или когда правительство говорит о тех же 300, потому что, в принципе, все советники международные заявили о том, что они тоже не знали, не только мы не знали, но и советники и правительства, и президента не знали о повышении этой минималки. А, соответственно, это тоже их позиция по МВФ. Поэтому мне кажется, что вот эти заявления, которые появляются из ниоткуда, они не помогают нам, не помогают стране и, в принципе, тому же правительству получать дополнительные деньги от МВФ. Ну, а если рассматривать негативный прогноз, МВФ нам больше не дает, например, ни одного цента. Как долго протянет Украина? Год мы выстоим или нет из кредитов новых? Я понимаю, что для нас именно в международных отношениях, в определении стабильности страны очень важно сотрудничество с МВФ. Но вместе с тем у нас есть игральный бизнес, который абсолютно нелегальный, который, доходы от которого идут по бюджетам, но не государственным, не местным. У нас... Куда идут доходы, мы увидели из Е-декларации, понимаете, и горного бизнеса, и янтарного бизнеса, и нарко, наверное, бизнеса, и так далее, и так далее, и так далее. Почитаем декларации, не знаю, кто за что получает, но ведь явно же деньги откуда-то идут из подобных серых схем. Поэтому на самом деле у Украины есть очень много ресурсов, но они сегодня в коррупционном поле. И задача и парламента, и правительства сделать так, чтобы вот эти ресурсы наши внутренние вышли и пошли в государственный бюджет. Это одна часть, но самое главное, это не искусственно повышать размеры минимальной заработной платы, а создавать рост экономики, создавать условия для роста экономики, чтобы эта зарплата поднималась автоматически. Ну и власти, наверное, нужно еще и помнить о том, что общество может себе поставить задачу вывести серые деньги из серых схем в бюджет страны в обход, ну, сменив себе правительство. Спасибо. Это была Оксана Продан, член Комитета Верховной Рады по вопросам налоговой и таможенной политики, гости подробностей недели. Мы с вами прерываемся на очень небольшую паузу. Продолжим через несколько минут.